Paul in, "Kei cu thir cekci in ṭawn in ka um nain Thuthang ṭha cu ṭawn in a um lo," tiah a rak ti. Cuvekin tuihni ah kan ram, kan tlang dinhmun ah aan hai zetin kan um nain Thuthang ṭha cu ṭawn in a um lo. Cun tuih caan khalah hi, Thuthang ṭha tleuh timi ministry hmun ihsin Thuthang ṭha sim thei dingah Pathian in kei i ruat. Cule a ngaitu nan zate parah Pathian lo thluasuah seh ti kha hmaisa bik ah ka sim duh i, cun Thuthang ṭha kan luh hlanah thlacamnak ka nei ta pei. Bawipa kan Pathian, tuizing caan ah hi Thuthang ṭha tleuh timi online sermonnak nei dingah nang in i rak ruat i kei khal ka timtuah aw. Ka simmi hmangin a ngaitu mipi pawl nunnak ah tuah ṭha in na hrangah leitlun tleuhtu an si theinak dingah na duhdawtnak kutcak rung lang hram aw tiah na hnenah lo hlan in Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Bible Pathian thu thianghlim siarnak kan nei ta pei. Kan siar dingmi ah Matthai bung 5 cang 14 ihsin cang 16 tiang. Nannih cu leitlun tleuh nan si. Tlangpar ih dinmi khua cu phen theih a si lo. Mi zohman in mei to vang tahratin kho hnuai ah an ret dah lo. Cu hnakin mei to ṭhuam parah an ret ih inn sung ih minung ummi hmuahhmuah a tlet thluh sawn a si. Mi in nan thil ṭha tuahmi pawl an hmuh ih van ih nan Pa an thangṭhatnak dingah nan tleuh cu mi hmaiah eng seh. Pathian in thu thianghlim kan siarmi kan zapi hrangah thluasuah in peksak hram seh. Tuzing ah ka sim duh zetmi cu ziang si ti le, himi ministry hi Thuthang ṭha tleuh tiah a hmin an rak sakmi si. Cule kei hi sermon hmaisa biktu ka si. Curuangah keimah ka duh duh kha rel mai loin Thuthang ṭha tleuh timi thawi pehpar ih ka thiam tawk sim ka tum. Thuthang ṭha tleuh. Cule kan thutlangpi dingah cun ziang kan thutlangpi ding a si ti le, Thuthang ṭha tleuh le a phentu thil pawl, Thuthang ṭha tleuh le a phentu thil pawl timi kha thutlangpi ah kan tar ding. Ih a hmaisa bik ah ziang ka sim duh ti le, leitlun ih Thuthang ṭha tleuh a thlen dan timi te kha ka sim ding. Leitlun ih Thuthang ṭha tleuh a thlen dan. A pakhatnak ah Johan kuat khatnak bung 1 cang 5 ah ziang kan hmu ti le, Pathian cu tleunak a si. Nan hnenih thu kan lo sim reromi a hrampi tleunak cu Pathian a si, tiah a rak sim. Curuangah Thuthang ṭha tleuh kan timi a hrampi hi Pathian ihsin a rami a si ti te kha pakhatnak kan sim, kan theih ka duh. Pahnihnak ahcun leitlun tleuhter dingah kan Bawipa Jesuh Khrih kha thlah tahratin leitlun tleuhter dingah Jesuh Khrih lei parah a rung ṭum timi kha kan hmu. Johan bung 1 cang 9nak ah tleuh zetmi thil pakhat a um ih, cumi cu thim lakah a ra, tiah Johan in sim. A simmi cu ziang ruangah cutin a sim ti le, Johan ih mangbangza a tuahmi pawl kha an hmuh tikah mi in Messiah a si ding ti kha an ruat ih, Messiah an puh zik ruangah, "Kei hi Messiah ka si lo, leitlun tleuhtertu ka si lo. Asinain leitlun tleuhtertu a ra ding timi kha thuthawm vang rak thantu dingah kei hi ruatmi men ka si. Ka dungah leilung tlun tleuhtertu a ra lai ding a si," tiah Johan in a rak sim ih, cumi a rak simnak ah hinah hin ziang kan hmu ti le, tleuh zetmi hmuahhmuah tleuh theitu kha leipar ah a ra nain a miphun pawl in an rak lawm lo a si, tiah a ti. Jesuh Khrih kha Pathian tleuh, tleunak a simi Pathian palai in Jesuh Khrih kha leitlun tleuhtu dingah a ra ih, cumi kha a miphun pawl hnenah a ra nain a miphun pawl in cuih tleuh cu an thei thiam lo ih an hnong. Asinain amah zumtu pawl cu nunnak tleuh an nei, tiah hinah hin Johan a tumpi 8nak a fate 12 sungah Jesuh in ziang a rak ti ti le, "Kei hi leitlun tleuhtu ka si. Leitlun tleuh ka si. Mi zokhal i zum a si ahcun thim ah a um lo ding ih nunnak tleuh a nei ding," a ti. Pathian ihsin a ra ih Jesuh Khrih ah, Jesuh Khrih ihsin zumtu ah, khatikhan tleuhnak kha, leitlun tleuh, Thuthang ṭha tleuh timi kha a rami a si. Cumi ah hitawkah kan hmuh vekin, keimah i zumtu pohpoh cu thim ah a um nawn lo ding ih nunnak tleuh a nei sawn ding a si, tiah a rak timi zumtu parah nunnak tleuh a um. Cumi hmang cun Jesuh in a rak sim lalami cu Matthai bu tumpi 5 fate 14 tui kan siarmi ah khan, "Nannih cu leitlun tleuh nan si," tiah a rak sim. "Nannih cu leitlun tleuh nan si." Mi in meito an van tikah kho an khuh dah kel lo. A retnak ah an ret ih innsung mipi hmuahhmuah kha a tleuh ṭheh, tiah tui kan siarmi kha. Curuangah nannih kha leitlun tleuh nan si ti si, zumtu pawl kha. Curuangah Pathian cu tleuhnak hrampi a si. Leilung par tleuh hram thoknak dingah Jesuh a run thlah. Cumi a zumtu pawl hmuahhmuah kha leitlun tleuhtu dingih meito vanmi vek kan si timi te kha hmaisa kan thei tlang dingah ka duh ih, cule cumi leitlun tleuhtertu dingih in tantami zumtu pawl nunnak ah ziangti, meito an van tikah zohman in kho an khuh dah lo, a vannak ah an vang kel ti kha a run sim. Cumi ah zumtu kan parih tleuhnak, kan nun ih tleuhnak a ummi kha lang thei lo ding ka vi khuhtu a um. Cui kan thutlangpi khalah khan Thuthang ṭha tleuh le a khuhtu, a phentu thil pawl timi kha si. A phentu thil pawl kha tu phun thum in ka run sim ding. A phentu thil pawl lakah ziang a um ti le, a pakhatnak ahcun Mosi ih cazual, Mosi thukham hlun kan ti mai ding. Mosi ih cazual kha a phentu ah a ṭang. Thuthang ṭha tleuh thei thei lo ding ih phentu ah. Hinah Korin kuat hnihnak bung 3 cang 14 cang 15 kan siar a si le, Mosi in thukham 10 a lak lai ah, Pathian thawi an pawl awk lai ah, hmaiton tein biak awk rero ruangah a hmai a tleuh thluh ih amah cun a thei zo lo a ti. Pathian thawi an biak awknak ruangah a hmai a tleuh thluh ih amah in a thei zo lo. Sihmansehla cuih a hmai a tleuhpi thaw cun thukham 10 kengin mipi pawl lakah a vung. Cutikah mipi pawl in a hmai tleuh kha an zoh ngam lo ih puan in an khuh. A hmai kha an khuh, a hmai tleuh an hmuh lonak ding hrangah, tiah a ti. Cumi hnuah ziang a vun sim bet ti le, tulai caan khalah kan Bawipa Jesuh Khrih ah cuih khuhnak cu on thluh a si zo nain, sihmansehla tuni tiangin Mosi cabu a siartu pohpoh cu cuih khuhnak cun khuh thim in a um ih, tleuh an hmu thei lo, tiah hinah Korin kuat hnihnak bung 3 cang 14, cang 15 ah kan hmu. Mosi cazual, Mosi daanbu hi Pathian thu a si, ṭha tak vekin a lang nain, tuini tiangah Mosi daanbu siar le uar ih piangin Jesuh Khrih leitlun tleuh a sinak hi hmu thei lo ko in puan ih khuh in a um. Cumi ah Paul a vun sim betmi cu Annih Mosi cabu uartu pawl cu khuhthim in Thuthang ṭha tleu an hmuh thei lonak ah khuhthim in a um nain kannih cu tunah hin thlalang ih thil hmuh vekin kan hmu riari thlang a si a ti. Zumtu pawl kha kan hmu riari thlang a si. Curuangah himi ah Pathian thu vek ih lang a si nain Jesuh Khrih Thuthang ṭha tleu taktak hmu thei lo ko ih in tuahtu ṭha zet ve tho si ih in siatsuahtu hi Mosi ih cazial, Mosi ih daanbu pawl an si. Cumi na uar kulh sungah cun Jesuh Thuthang ṭha tleu timi cu na lakah khuh in a um ding ih, tuini tiangah Mosi cabu uartu pawl pohpoh cu khuh in a um ih tleunak an hmu thei lo a si a ti. Cumi tleunak hmuh theinak ding hrangih thil ṭulmi cu ziang a vun ti ti le cang 16nak ah, cuih tleunak hmu thei ding ih a khuhtu Mosi cabu ih a khuhmi pawl hmuahhmuah kha tleunak an hmuh theinak dingah cun Jesuh Khrih lam an zoh tikih piangin cuih tleunak cu on in a um ṭheu a si a ti. Jesuh Khrih lam an hoi piangin cuih khuhnak cu on in a um ṭheu a si a ti. Mosi cabu le Jesuh Khrih cabu a danglamnak cu Hebrai cakuat sungah siar awla fiangfai tein na hmu thluh ding. Ih a ṭha zet vek ih lang si ih Thuthang ṭha tleu hmu thei lo ding ih mi dawn theitu pakhatnak cu Mosi ih cabu pawl kha an si. Cun a pahnihnak ah ziang an a khuh lai hrih ti le kannih zumtu pawl kha nunnak tleu nei, leitlun tleu nan si, a vun ti tikah, cuih kanmah ih ummi tleu hmu thei lo ding ko ih a khuhthimtu pakhat le cu ziang a um ti le zumtu pawl nundan dik lo, kan ziaza dik lo, kan ṭongkam dik lo, kan umdan le Thuthang ṭha mil aw lo pawl hmuahhmuah kha, khai pawl kha midang Thuthang ṭha thei thei lo ding ko ih phentu a si. Tunah zuri pa in pulpit parah Pathian thutak sim khal sehla, zuri ringring ih kan hmuhmi cu zohman in a thu kan lung thei lo. Curuangah zumtu ih nunnak ih felfai lomi in Thuthang ṭha tleu midang an hmuh dingmi kha a phen thei timi kha a pahnihnak ka sim duh. Curuangah tuini ah minung tampi in Jesuh Khrih ah mi fel kan si zo, mi thianghlim kan si zo ruangah kannih nuncan in umzia nei lo an ti. Kan thiamconak ding thu ahcun a dik thei. Asinain a cumi an ti ih ruangah a cuvek ih um ngaingai kha mi thiamco pawl ih nungdan a si lo lengah zumtu pawl ih kan nun thianhlim lonak in Bawipa hrangih leipar in thlahmi Thuthang ṭha tleu a khuh thei, midang hrangah a khuh thei ruangah khami kha thil ṭha lo taktak a si ti hi tuizing caan ah hin ka sim duh. Dik lo takin kan nung ih Pathian ih kawk le vuak le velh kan tong lo a si men thei. Asinain kan hrangah a poi lo a si hmanah dik lo tak kan nungmi cu min an hmuh tikah Thuthang ṭha a phentu ah a can ruangah Pathian hrangah a poi ringring. Zumtu nungdan dik lo hi na hrangah a poi lo a si khale, ka hrangah a poi lo a si khale, Pathian hrangah a poi ringring. Ziangahtile Thuthang ṭha tleu midang tleu ding kha tleu thiam lo ih a khuhtu ah a ṭang a si. Curuangah Paul cun hinah a rak simmi cu ziang a rak ti ti le, Filipi tumpi 2nak fate 14, 15 sungah Paul in a rak simmi cu Pathian ih mithmuhnak ih lawng ih miding fel si kan tum lo, milai hmuhnak khal ih miding fel si kan tum, a ti. Bawipa ih hmuh lawngah si loin milai ih mithmuh lak khalah thil fel tuah kan tum a si, kan duh a si, a ti. Himi thuhla thawi pehpar in ziang thu a vun sim ti le, Jerusalem paampi a tlun ih ruang ih harsatnak an ton ih ruang ih zumtu bomnak dingah ti khi ram ih kip ih zumtu um pawl hnen ih sumpai an khon ṭum ah hi sumpai thuhla ah hin fel tak ih um kan tum, zawi soisel theih lo ih um kan tum a si, tiah a rak ti. Cumi ahcun Pathian hmuh lawng ih fel, Pathian ih hmuh tak ah ti vial kha si lo. Milai hmuh khal ih mi fel, mi rinsan tlak kan si hnu lawngah Thuthang ṭha tleuh kha midang hnenah lang thei ding a si ruangah Paul khal cun Pathian mithmuh lawngah si lo, milai hmuh khal ih thil ṭha tuahtu miding fel si kan tum, kan duh a si, tiah a rak timi kha si. Curuangah tuihni ah ziang kan ruat ding ti le zumtu pawl nundan siava in kan nun ih a ummi Thuthang ṭha tleuh midang thei thei lo ding ih a khup phenmi phiatfai dingah cun ziang a ṭul ti le cumi pawl hmuahhmuah kha kan nunnak ah um lo ih mi soisel theih lo ih kan um tik lawngah midang hnenah rundamnak Thuthang ṭha tleuh timi kha midang hnenah kan sim thei a si timi te hi ka run sim duh. Hinah Paul ih a rak tuah duhmi, Korin kuat hnenah bung 8 cang 21 ih a rak tuah duhmi mi fel kan si ti kha milai khal in hmu hai seh a ti vekin, hinah Filipi tumpi 2nak fate 14, 15 ah kan hmuhmi cu nan lakih el awknak le phunnawinak kha um lo hram sehla, cuticun mi thinlung khermei pawl le mi ṭha lo pawl lakah tleuh vekin nan lang thei ding a si a ti. Nan lakah a tlang kan kawm asile remawk lonak um lo tein phunnawi le el aw ruri in um hlah uh. Ziangahtile cuti el aw le phunnawi lo te nan um thei a si ahcun midik lo le thinlung kelkawi mi khermei pawl lakah titleuhtu vekin nan lang thei ding a si a ti. Curuangah tuihni ah kan theih dingmi cu zumtu ih nungdan dik loin Thuthang ṭha tleuh a karhzai dingmi kha a hupphen thei. Cumi hupphenmi kha kan hlihthlak thei lawngah, kan nun siava kan hlon thei ruang lawngah midang lakah nunnak tleuh kan neihmi kan langter thei ding. Tuizing kan siarmi Matthai bung 5 sungih kan siarmi cang 16nak kan vun siarmi ah khan ziang a ti? Nan thil tuah ṭhatmi ruangah midang in Pathian, nan Pathian an sunloih thei ding a ti. Curuangah zumtu ih nunnak in cuih Thuthang ṭha tleuh a phen thei. Cuih kan nuntu dik lonak ih a phen thei ruangah dik lonak hmuahhmuah hlon tahratin thil ṭha tuahnak ah ke kan kar kan ṭang asile Thuthang ṭha tleuh kha kanmah ihsin a tleuh thei ding a si. Cumi dingah khan, Thuthang kan dik lonak pawl hmuahhmuah kha tuisun caan ah hin a thupitnak hi kan Pathian hrangah a thupi, Thuthang ṭha tleuh khamtu a si ti kha kan theihthiam dingah cumi khal cu ka forh duh. Cumi lo a si ahcun Thuthang ṭha tleuh na nunnak ihsin langsuak dingah a tel lo. Na thil tuah ṭhatmi ih ruangah mi in Pathian an sunloih ding a ti. Himi ah na thil tuah ṭhatmi a ti ve tein mi hmuh ih thil ṭha tuah duhnak ruangih tuah ciamco kha si loin thil ṭha a thupte kan tuahmi khal hi lang lo, a thei lo, a lang mai. Thil sual kan tuahmi kha a lang. Cuvekin tuihni ah zawi mit hmuh lo ah thil ṭha tuah aw a ti. Zawi mit hmuh lo ah thil ṭha tuah aw ti nain thil ṭha a tuah taktak tu pawl hi mi hmuh lo a theih lo ih cumi a thupte kan tuah na cing ih an hmuhmi hmangin an lakah Thuthang ṭha tleuh karhzaiter theinak dinhmun kan ding a si timi te kha ka sim duh. Cu ihsin hitawkah pakhatte a pathumnak ka vun sim duhmi Thuthang ṭha tleunak phentu hrangih phentu a pathumnak cu Satan hi si. Satan. Hitawkah Baibal ca vun siar ka duh. Korin kuat hnihnak bung 4 cang 1 ihsin ka vun siar ta ding. Curuangah zahngaihnak kan rak co vekin hi rawngbawlnak hi kan co ruangah kan bei a dong lo. Cuhnakin ningzakza thil thup pawl cu kan bansan kha a tlun ih kan simmi vek kha ningzakza thil thup pawl tleunak lang thei lo ding ih nundan dik lo pawl a thup tein kan tuah kan ti khal ih lang thotho mi pawl, cuih pawl kha kan bansan. Hrokhrawl in kan um lo. Pathian kamsuak thu khal mi bumnak ah kan hmang lo ih thutak cu fiang zetin kan sim sawn a si. Cuticun Pathian mithmuh ah mikip ih sia le ṭha theihnak ah kanmah le kanmah kan ong aw thluh sawn a si, a vun ti. Paul kha ningzakza thil a rak tuahmi maw, thil a phunphun dik lonak hmuahhmuah lakih ta a sup aw. A sup aw ih a thianfai awk thluh hnu ah ziangkhal thuthup kan nei lo, hrokhrawl in ziangkhal kan ti lo, Pathian thu khal sumdawnnak kan hmang lo, zianghman kan tuah lo, tiah Paul cu nasa takin a nunnak kha Pathian ngaihsaknak lamah a rak control aw. A cuti cing khal ih phentu um lai thotho mi cu Satan a si. Hitawkah a tang kan vun siar ih cang 3nak ah, asinain kan Thuthang ṭha hi khuh ih a um a si ahcun a hloral reromi pawl hnenah a si khuh in a um ding. Khrih ih Thuthang ṭha ropi ih tleu in anmah a tlet thei lonak dingah hi khawvel pathian in zumlotu pawl ih lungthin mit cu a cawtter. Khrih cu Pathian bangpi a si. Cuvekin, ziang kan ti ding ha, thil a thup awmi, nun ziaza ṭha lo a thup awmi, ningzakza simi thil thup pawl kha kan bansan thluh ih, hrokhrawl in kan um lo ih, Pathian kamsuak thu khal mi bumnak kan hmang lo, thutak fiang zetin kan sim sawn a si. Cuticun Pathian mithmuh ah mikip ih sia le ṭha theihnak ah kanmah le kanmah kan ong aw thluh a si. Milai in Paul hi a thil tisualnak thu man ding an nei lo, kaih ngah ding an nei lo. Mi khal in a thupte cun a dik a si an ti ding nain, hmansehla Thuthang ṭha phuang thei lo ding ko ih ṭawnṭiam le harsatnak an peknak pawl hmuahhmuah kha vun ruat sal sehla Satan hnaṭuan a si. Curuangah tuihni ah nungcang dik zet, ṭha zet te kan um kan ti khalin Thuthang ṭha tleu hi Satan in a rak phen thei lai thotho. Cuih a phen thei lai tho, Satan a phen thei lai thotho mi pawl cu ziang khal e, ui man um hlah, mi hloral ding pawl lakah Satan in an mit a thimter ih, kan Thuthang ṭha ih khuh ih a um a si ahcun mi hloral rero pawl lakah a si. Curuangah cumi Satan ih hnaṭuannak kha a khuhtu pathum a si. A pathumnak ih kan relmi a si. Tuizing caan ah Thuthang ṭha tleu le a khuhtu thil pawl timi kan thutlangpi thawi pehpar in Thuthang ṭha cu Pathian hnen ihsin a ra. Pathian ah a um. Cucu Jesuh Khrih sin a ra. Jesuh Khrih zumtu pawl nunnak ah nunnak tleu a um. Cuih nunnak tleu cu mi hmuahhmuah hnen ih karhzai ding a si. Asinain khuhtu a um. Cumi khuhtu cu ziang a si tile zumtu pawl ih thusim si lo. Mosi cabu uartu pawl lakah khuh in a um. Cuih pawl cu Jesuh lam an hoi tikih piang in a tleu leh ding. A pahnihnak cu zumtu pawl ih nundan dik lo, zahpi um zaza thil thup aw pawl kha, khai pawl khan midang hnen ih Thuthang ṭha tleu ding khawp ih mi rintlak lo ah mi a cangter ih Thuthang ṭha kan tleuter thei lo. A pathumnak ah cuih thil ṭha lo hmuahhmuah sup aw cing na khalin Thuthang ṭha tleu mi an hmuh thei lonak ding ih khuhtu pakhat leh cu Satan a si. Curuangah tuihni ah unau le nu, cuih Satan cu thlacam aw, dodal awla a lo tlansan ding a ti vek khan, kannih unau za in hi Thuthang ṭha a rung thlengmi kan nunnak ih ummi tleunak a karhzai theinak ding hrangah kan nungdan ralring uhsi. Kan cabu siarmi ralring uhsi. Satan neh thei dingin ralring uhsi. Cu lawnglawng ah hi Thuthang ṭha ih Pathian tumtahnak vekin a karhzai thei ding, a tleunak kha mi hmuahhmuah lakah kan thil ṭha tuahnak langsuakmi hmangin a lang thei ding, a tleu thei ding timi te kha kan thinlung te, kan cinken, kan nunnak ih kan hman sunzomnak dingah, a sim dan ka thiam lo zet nain hi vialte hi ka sim awk duhmi si. Pathian kan zapi hrang thluasuah in peksak hram seh. Amen. Ka lungawi.